Awe riba di 2 djamars di luna di sèptèmber di Parlamento di Aruba, manera boso tur sa, ta selebrá su apertura di aña parlamentario. Boso tur aki presente ta invitado di honor pa ta presente den apertura di aña parlamentario 2022-2023. E dia spesial di awe ta uno di hopi importansia den nos sistema demokrátiko i naturalmente ta marka inisio di un aña ku mas trabounan grandi pa Parlamento di Aruba i naturalmente esakinan tin di bai wòrdu ehekutá. Prome Minister di pais Aruba, Su Ekselensia Evelyn Wever-Croes, koleganan di kabinete tur presente awe, parlamentarionan tur presente den sala, sekretaris di Ministerraad, representantenan di Konseho Konsultativo, representantenan di Kontraloria General, Korte Komun di Hustisia, Ministerio Públiko, representante di Banko Sentral, Konseho di Sosial Ekonómiko, Kámara di Komersio i diferente asosiashonnan importante di nos pais Aruba. Eks-presidentenan di Parlamento, eks-griffier di Staten, representante di Hulanda aki na Aruba, representantenan di Marinierskazerne aki na Aruba, hefenan di nos departamento di gobièrnu, públiko presente, bon biní i tur awe den nos sala di Parlamento ku ta Kas di Pueblo. Pa mi, pues ta un gran honor i plaser pa por presidí e reunion importante aki na apertura di aña parlamentario. Dies aki, lo hasi entrada den sala di Parlamento Su Excelencia Gobernador señor Alfonso Boekhoudt. Pa su yegada di Gobernador lo mi nombra un comision di recepcion di di tambe di despedida manera nos reglamento di orde ta prescribi. Prome cu nombra dicho comision mi kier participa na tur presente cu a drenta documentonan di Parlamento di Aruba cu ta e landsbesluitnan riba nombramento di Presidente y Vice-Presidente di Parlamento pa aña 2022, 2023. Komo presidente di Parlamento a keda elegí mi persona, Edgar Vrolijk, i komo vice-presidente di Parlamento a keda elegí señor Raymond Kamperveen.